Hepsi birden Karanoğulları'nın düğününe gitti. Ne düğünü? Ramazan günü düğün mü oldu? O halde hiçbir yere gidemezsin Ali. Ali! Bak sen de mutlu olamayacaksın, ben de. Vazgeç benden. Senden vazgeçmek. Bir gün mutsuzluktan kahrolduğunda tüm konuştuklarımızı sana hatırlatacağım. İkiniz de kalbi başkasına ait olana göz koymayı çok iyi biliyorsunuz. Ben bana ait olanı aldım sadece. Biz Ali ile birlikte olduk anne. Ali! Ailemizin suratına nasıl bakacağız Ali? Koray Karanoğlu, geberteceğim seni. Her şeyi sen yaptın lan. Senin sevdiğin kız Karanoğlu gelir mi? Rozan, seni almaya geldim. Hadi, hadi.